Ndikulandireni okondedwa madzulo uno chifukwa cha nthawi yabwino imene Mulungu watipatsa kuti tikhale nawo mwayi wina okhala ndi sabata lakumpembedza Yehova Mulungu wakumwamba, sabata limene tikunena kuti ndi sabata la msonkhano wachitsitsimutso otsitsimutsa miyoyo yathu. Ndikukhulupirira kunena kuti mutu wa msonkhano wathu wa sabata ino tautchula kunena kuti tayandikira kwathu. Tayandikira kwathu. Pamene tikukhala mu dziko lino lapansi, mu nyengo ino imene tikukhala ya 2021, ndipo posachedwa tituluka mu 2021 ndi kulowa mu 2022. Okondedwa, kwachitika zinthu zambiri zimene zakhala zikukhudza dziko lapansi, zimene zakhala zikukhudza mabanja ambiri, zimene zakhala zikukhudza angakhale boma, zimene zakhala zikukhudza pena paliponse munthu wina aliyense payekha. Okondedwa, kwachitika zinthu zambiri. Zinthu zonsezi zikungotisonyezera kunena kuti tawandikira kwathu. Chotero muchifukwa chimenechi mpingo wakhala pansi ndikuona kunena kuti khali nayo nthawi yabwino yotha kulumikizana ndi Yehova Mulungu wakumwamba mu nthawi imene tayandikira kwathu. Posachedwa tifika kumapeto aulendo. Zochitika zambiri zachitika, zovuta zambiri zaoneka, zonsezo zikutisonyezera kuti tawandikira kwathu. Ndipo mu msonkhano uwu tikhala tikuyimba nyimbo iyi tsiku ndi tsiku, nyimbo namba 49 imene ikutionetsera kuti zoonadi tawandikira kwathu. Ganizo lokoma limadza mtimamo, ndili pafupi ndi kwathu koposa kalelo, pafupitu ndi kwathuko, ndili pafupi ndi kwathu koposa kalelo, kufupi ndi Tate komwe kuli malo, kumpando wa Yesu Mbuye kunyanja yoyera, pafupitu ndi kwathuko, ndili pafupi ndi kwathu koposa kalelo, ndili kupitatu nditula katundu, ndise ya mtanda wangawo kuvala korona, pafupitu ndi kwathuko, ndili
pafupi ndi kwathu koposa kalelo. Nyimbo imene ikutitsogolera msonkhanowu ndi nyimbo imeneyo, nyimbo imene ikutionetsera, nyimbo imene ikutikumbutsa, nyimbo imene ikutiuza kuti tili pafupi ndi kwathu koposa kale mmene ifeyo tidayamba. Paulo adayankhulanso mawu pa machitidwe. Iye adafotokoza kunena kuti tili pafupi ndi kwathu koposa kumene tidayamba ndi chikhulupiriro chathu. Chotero tikatenga nthawi imene Paulo amayankhula mawu amenewa, patenga zaka zambiri zimene iye adaona kunena kuti tili pafupi ndi kwathu. Kodi tsopano mmene ife tikuonera kuchokera mu mawu amene Paulo adayankhula kudzafika mu tsiku la lero, kodi padusa zaka zingati, nanga kwatsala zaka zingati kuti Yesu Khristu abwere kuti posachedwa tifike kwathu? Ndiye nyimbo yafotokoza kunena kuti kufupi ndi Atate kuli malo ambiri amene Yehova Mulungu wakumwamba watikonzera kuti tikakhaleko. Komano kuti tikakhale kumeneko tinayenera ifeyo kutula akatundu amene akutilemetsa mu dziko lino lapansi mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndikukhulupirira kunena kuti nyimbo imeneyi komanso mutu umenewu watayandikira kwathu ndi umene tikhale nawo, tikuchita nawo mu sabata imeneyi, sabata yopambana, sabata imene yakonzedwa kuti itsitsimutse miyoyo yathu. Ndiwerenga nanu buku lopatulika pa Yesaya chapter 21. Yesaya chapter 21 ndiwerenga verse 11 ndi verse 12, pamene akufotokoza kunena kuti katundu waduma, wina aitana kwa ine kuchokera ku Seira, mlonda nthawi yanji ya usiku, mlonda nthawi yanji ya usiku. Mlonda anati kuli kucha koma kukali usiku, mukafuna kufunsa funsani, bwerani idzani. Mutu wa utumiki wanga madzulo uno ndawutchula kunena kuti ndi nthawi yanji ya usiku umene tikukhala mu tsiku la lero. Ndi nthawi yanji ya usiku umene tikukhala mu tsiku la lero. Tipemphere. Okonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo chifukwa cha nthawi yabwino imene inu mwatipatsa kuti timve mawu anu. Tamva, tawerenga kuchokera m'buku lopatulika. Yehova mutilankhule, mutionetsere nthawi imene ife tili mu nthawi ino ya usiku. Tithandizeni ndi kutitsogolera mu dzina ndi mwazi wa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Vesi imene tawerenga, mavesi alipo awiri mu chapter 21 cha Yesaya, akutifotokozera za munthu wina, munthu amene anali pa ulendo, munthu amene amaonetsa kunena kuti ulendo wake unali ulendo opita ku Duma. Chotero akufotokoza kunena kuti akufotokoza za akutifotokozera za kuonongeka kwa Duma. Duma mmene amaonongekera ngati mzinda. Ndiyeno munthu wina amafuna kutuluka mu mzinda wa Duma, mzinda umene umaonongedwa. Ndiye pokonza kunena kuti atuluke mu mzindamo, mumadziwa inu munthu akamafuna kuchoka, munthu akamayenda ulendo amalawirira, amanyamuka kusadache kuti ulendo awuyende nthawi yabwino. Ndiye munthu uyunso adachita chimodzimodzi. Munthu uyu adali ndi mlonda pa nyumba pake. Munthu uyu adali ndi mlonda amene amaona za mmene kunja kukuyendera. Chotero pamene munthu uyu adali nyumba, iye anali kulingalira za ulendo wake umene iye anali kuyenda ofuna kutuluka mu Duma, chifukwa Duma anali atatsala pang'ono kuonongedwa. Kuti Duma akamaonongedwa iye akhale atatuluka mu mzinda umenewu kapena kuti mmudzi umenewu. Okondedwa, Bible ikutifotokozera kunena kuti munthu uyu adali ndi mlonda panja.
panja pakakhala mulonda sagona tulo, amakhala akuyang'anira, amakhala iye ntchito yake akuona kunena kuti zinthu zikuyenda bwanji, angakhale ukhale usiku koma iyeyo amakhala akuona ndipo amadziwa kunena kuti pano kukucha kapena pano sikukucha. Ndiye tikuona kunena kuti ali mkati mogona munthuyu ndiye abasowabe mtendere chifukwa cha ulendo umene anali nawo. Chimene iye amalakalaka ndi kutuluka mu mzinda umenewu, mzinda wa Duma, kuti ukamaonongedwa iye akhale atatulukamo. Okondedwa, tikuona kuti adadzuka mkati mwa usiku napita kwa mlonda kukamufunsa mlonda kuti mlonda ndi nthawi yanji inoyo ya usiku. Mlonda akuyankha akumuuza iyeyu kunena kuti nthawi ino kukadali usiku, ndipo kukadali usiku koma kukamacha ndikutani ndikodi ndikuuzani, mukafuna kufunsa funsani, bwerani idzani. Okondedwa, munthu uyu mlonda akulongosola kuti kunja kukadali usiku, koma mukawerenga pa verse 12 akunena kuti mlonda anati kuli kucha koma kukadali usiku. Nchifukwa chani mlonda amanena kuti kuli kucha? Mlonda amazindikira zizindikiro zingapo zimene kumwamba kumaonetsa zonena kuti kunja kukamacha kumaoneka zizindikiro zotere. Okondedwa, kwa anthu amene takhala tikulawirira, kwa anthu amene takhala tikutulukapo panja, nthawi yoti kwada kumene ndi nthawi yoti kukucha kumasiyana. Chotero pamakhala zizindikiro zingapo zimene zimasonyeza kuti kunja kuli kucha. Mundikhulupirira inu, mukatuluka panja ma 1 o'clock ndikuyang'ana kumwamba kumakuonetsani kuti nthawi iyi ikupita kokucha pang'ono ndi pang'ono. Ndiye mukatulukanso chama 3 o'clock mudzapeza kunena kuti kumwamba kumakhala zizindikiro zina zimene zimasonyeza kunena kuti kunja kuli kucha. Nyenyezi zomwezi zimene ife timazionazi, pali nyenyezi zina zimene zimatuluka mu nthawi imene kukucha. Ndi chifukwa yache kuli nthanda ndi nyenyezi imene imatuluka kukamacha, imakhala yowala kwambiri, ndipo kukacha nyenyezi imeneyi imazima, koma nyenyezi imatuluka pokhapokha kukucha. Chotero chimenechi ndi chizindikiro chimene Mulungu adachiyika kumwamba choti chidzitha kuonetsa anthu kunena kuti kunja kukucha. Chotero munthu uyu atapita kukamufunsa mlonda amadziwa zizindikiro za nthawi. Mlonda amadziwa mmene kunja kumaonekera kuti kukamacha kumaoneka motere. Ndi chifukwa chache poyankha mlonda uyu, akumuyankha mkulu uyu, akumuyankha bwana wake, kumuuza kunena kuti kukali usiku komano kunja kuli kucha, chifukwa adaona zizindikiro zimene iye amaziona kumwambako. Oyimba wina adayimba nyimbo imene adayilemba pa mu Kristu mu nyimbo namba 154 akuyimba motere nyimboyo mmene iye adayilembera. Mlonda tandiuza ine kunja kuli kuchako, zosonyeza kudza kwake kodi zionekadi. Inde mlendo taonani kucha kwa yandikiratu, vala zako koma zako kuli kucha tsukawe. Mlonda nyali unika momo njira mwakomo, zozwizwi tanziko monse
zisonye zatsekulo podzawo malipenga pakudzuka kumanda womwalira mwambuye adzavala chosafa mlondafu lalirikodza dziko lalekulolo wonse alalike kote mfumu yayandikato ine mlendo wendiwona dziko lopambana lija zindawo pambana yonse usonyeza tsikulo dzuwa lituluka ndito lausana omwewo wonse alalike kote dziko layandikatu aulendo aoneso kulipirira mulungu tidzafika konkonsanga tidzakondwererako. Olemba nyimbo uyu adayifaniziranso ndi mulonda monga mmene ifeyo tayiwerengera nkhani iyi ya katundu wa Duma ndiye akuyilemba ndi kuyifotokoza kuti munthu akumufunsa mulonda kuti kodi kunja kuli kucha ndiye akuyankhidwa kuti zosonyeza zonse zosonyeza kuti kunja kuli kucha zilipo ndipo zikuoneka zikusonyeza kunena kuti kunja kukucha posachedwa tifika. Ndiye pa verse 5 akufotokoza kunena kuti dzuwa lituluka ndithu kunja kucha dzuwa lituluka ndithu usana udza chotero usana ukadza pamene dzuwa likutuluka onse alalikire kunena kuti tsiku layandikira tsiku posachedwa lifika aulendo aonenso kuti kulipirira mulungu ndipo tidzafikako konkonsanga. Kokondedwa, pamene tili mu dziko lino lapansi tidziwe kunena kuti tili pa ulendo opita kumwamba, ulendo umene tikuyembekeza. Pamene tili kukhala mu dziko lino lapansi choyembekeza chathu chimene tikulakalaka ifeyo monga akhristu ndicho kupita ku dziko la lonjezano. Alipo ndithu malowo awatikonzera oti ife tikakhale. Choyembekeza chathu ifeyo ndi kukakhala m'malo amenewo. Chotero tikuyembekezeka kupita ku ulendo umenewo, ulendo umene tsiku lina lililonse tinyamuka, ulendo opita kwathu. Komano pamene tikukhala mu mdima umene tikuyembekeza ulendo umenewo, koma mu mdimamo Yesu Khristu Mulungu wakumwamba adatipatsa zizindikiro zotisonyezera kunena kuti pamene tikuyandikira mu ulendo umenewu ndiye kuti zizindikiro zimenezo ziyenera kuchitika. Ndicho chifukwa chache mu dziko lino lapansi mu usiku tikamayandikira kucha adayika zizindikiro kumwamba monga nthanda ena amati morning star imene imaonetsa kunena kuti posachedwa kukucha. Komanso kunja kukamacha timaona kachizirezire kachizimezime kumaona ndithu kuti kunjaku kukusintha tikulowera ndithu posachedwa kusana. Ndiye Yesu Khristu adatifotokozera adatiuza za zizindikiro zimene ife tiyenera kuziona pamene tili mu dziko lino lapansi, pamene kunja kukucha, pamene iye akubwera. Adatiuza za zizindikiro zingapo zoti tikumana nazo mu dziko lino lapansi. Okondedwa, takhala mu dziko lino lapansi taona zinthu zambiri, takhala mu dziko lino lapansi takumana ndi zambiri, takhala mu dziko lino lapansi tokha tikuta kuona
monga mmene dziko likusinthira likutionetsa likutidziwitsa ngati mulonda zizindikiro zoti posachedwa tifika ndipo tayandikira kwathu. Okondedwa, tikuona kunena kuti angakhale zina zimene zikuchitika maukwati amuna okhaokha amene akwaniritsidwa pa dziko lino lapansi navomerezedwa m'mapaliyamenti osiyanasiyana, zonsezo zikutisonyezera kuti tili pafupi ndi kwathu. Wokondedwa, tikuona matenda osiyanasiyana amene akubwera ndi zinthu zosiyanasiyana. Okondedwa, zonsezi zikutisonyezera kuti posachedwa tifika ulendo wa kwathu. Ulendo tayandikira. Chimene chikufunika nchonena kuti tikhale okonzeka. Bible kunena kuti onse alalikire ndipo aulendo aonenso kuti tsopano tayandikira kwathu. Kodi tikuona ifeyo kuti tayandikira kwathu? Zochitika zathu kodi zikuonetsa kunena kuti tili pafupi ndi kwathu? Wokondedwa, mwaonena kuti ife anthu amene tili anthu opembedza, anthu amene tikuzindikira bwino, anthu amene timawerenga za maulosi, anthu amene tikudziwa za kubwera kwa Yesu Khristu, tagona tulo, sitikuonayi kuti kunja kuli kucha. Zinthu zimene zikuchitika sizikutionetsa kuti kunja kuli kucha. Okondedwa, ndi uthenga uwu tinayenera kudzuka tsopano, tinayenera kukhala maso tsopano, chifukwa posachedwa tifika. Posachedwa Yesu Khristu akubwera. Posachedwa Yesu Khristu akudzatichotsa m'mavuto amene tiliwa. Wokondedwa, tinayenera kukhala maso. Kodi inu amayi abambo mwakhala maso? Kodi ine ndili maso kapena tidakagona betulo? Nthawi imeneyo, nthawi yabwino yoona zizindikiro zimene Yesu Khristu adazipereka ndi ino. Kodi zizindikiro tikuziona kapena takhazikika ndikumaona ngati tafika? Wokondedwa, Yehova atithandize, Yehova atikonzenso kuti moyo uwu pamene tawandikira kwathu, pamene udakali usiku koma kunja kukucha, zizindikiro zikuoneka kuti kunja kukucha, pamene dziko likusintha, zochitika zikusintha. Wokondedwa, tinayenera ifeyo monga apa ulendo kudziwa ndi kukhala mokonzeka kuti ulendo tidzipita tawandikiradi kwathu. Opita atu mu ulendo umenewo akuti ayenera kutaya akatundu, monga nyimbo ija yafotokoza, nyimbo namba 49, kuti akatundu amene tinawo, amene takhala tikuchita nawo, akatundu amenewo amene ali machimo osiyanasiyana, kaya ndi zigololo zimene tinazo, kaya ndi kupha kumene tinako, kaya ndi miseche imene tinayo, kaya ndi kuba kumene tinako, machimo zosiyanasiyana. Zina mwa izo mukuzidziwa inu panokha, ndikuzidziwa ine pandekha, zimene ndakhala tikuzichita m'mitima mwathu. Yehova akuzidziwa komanso ife tikuzidziwa. Tinayenera kuzitaya zimenezo chifukwa tili pa ulendo. Tinayenera kukonzeka chifukwa Yesu Khristu posachedwa akubwera. Kodi akabwera atipeza ifeyo tili wokonzeka? Atipeza ifeyo tili anthu amene tikudziwa zoonadi zake za Yehova Mulungu wakwamwa? Yehova atithandize, Yehova atitsogolere mu usiku uno pamene tikuona kunena kuti posachedwa tifika kwathu. Yes, Yehova atithandize chifukwa zizindikiro zake zakwanira, zizindikiro zake palibe chimene chatsala. Inde anthu timakhala ndi mafunso osiyanasiyana, kodi zakatemerazi zikuyenda bwanji? Iyayi, nkhani ndionera kuti tizindikire kuti ndi zizindikiro zina zotionetsa kunena kuti posachedwa tifika. Posachedwa tili pafupi ifeyo ndi kwathu. Woyimba nyimbo wina timalize motere. Nyimbo namba 5 analemba nyimbo yonena kuti kule bwanji kwathu ndina fusa mlonda iye nati usiku wapita ndito kwayandika kucha usalire yenda bendi chiyembeke zochodala
mpaka udzafika mwamba pa dziko losatha. Kwathu pafupi tumawo wosangala mtima omwe adapukuta misozi yawo lira. Usalire tidzakoma natuosa lekanaso zovuta zitatha nyumba ya tate wathu. Wolemba nyimbo uyu akutifotokozera kunena kuti kwathu tsopano ndi pafupi, tawandikira. Kuli mawu osangalatsa amumtima, mawu osangalatsa amumtima mwanga ndi omwe akupukuta misozi yaolira, imene akufotokoza kunena kuti tisalire, tidzakoma natu osalekananso zovuta izi zikadzatha. Usalire, tidzakoma natu tsiku lina korona uyu akadzatha. Usalire, tidzakoma natu tsiku lina pamene zovuta zokakamizidwa izi zitatha. Wokondedwa, posachedwa tifika, ndipo Yesu Khristu ali pa khomo. Mlonda akutichenjeza ifeyo monga akhristu tinayenera kukhala m'maso, si tinayenera kugona tulo ayi, koma tinayenera tikhale m'maso, tinayenera kukhala okonzeka, chifukwa posachedwa Yesu Khristu akubwera. Posachedwa tiona ulemerero wake. Posachedwa mavuto onsewa atha. Posachedwa kulira uku kudzatha. Posachedwa wokondedwa athu amene tidalekana nawo, amene atha kutsikira kuli chete munjira zosiyana-siyana, kaya matenda amene abwerawa, kaya atsikira kuli chete kudzera mwina mu ngozi, kaya anatsikira kuli chete munjira zosadziwika bwino. Wokondedwa, posachedwa tidzakomana nawo ngati tichita bwino pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Chotero tinayenera kudziwa kuti zonse zimene zikuchitika mu nthawi ino, tidziwe tsopano kuti ndi nthawi ya usiku koma kudakali kucha, chifukwa zizindikiro zoonetsa kunena kuti kunja kwacha zikuoneka. Mtundu ndi mtundu ukuwukirana, anthu akuperekana, mabanja akuperekana, zinthu sizikuyenda bwino. Zonsezo zikutisonyezera kuti tili pafupi ndi kwathu koposa kale mmene tayamba. Okondedwa, madzulo uno Yehova atithangate, Yehova atitsogolere pamene tili mu sabata ino, sabata yenye yakuti titsitsimuke, tithe kuona kuti kodi muchakati takhala tikuchita za mtundu wanji, kodi tinagona tulo, mlonda sitimamuyang'ana, sitimamufunsa kuti kunja kuli bwanji. Tazindikira tsopano kunena kuti posachedwa tikufika pamene Yesu Khristu adatilonjeza kunena kuti anapita kukakonza malo, ndipo malowo alipo ambiri, malo atha, akufunika kuti inu ndine tikakhaleko. Koma ngati pali kufunika kuti inu ndine tikakhaleko, tinayenera kusiya kulingalira ndi zimene ife takhala tikuzichita, zoyipa zimene zizosasangalatsa Mulungu wakumwamba, ndi kuzisiya zimenezo, ndi kuona kuti kwacha tsopano. Yehova akutsika kuti adzatitenge tsopano, tidzipita kwathu, tisiyane na mavuto, tisiyane ndi zonsezi, tisiyane ndi zowawa za dziko lapansi, kuti tikaone ulemerero wake wa Yehova Mulungu wakumwamba. Yehova atithandize, Yehova atitsogolere, Yehova achite nayo mitima yathu ndi kuunguza kuona kodi tinali mtulo pamene mulonda akutiuza ndi kutidziwitsa kunena kuti kunja kukucha. Tizindikire kuti posachedwa kunja kukucha. Sitikudziwa kuti kwatsala zaka zingati kutsogolo kwathu,
sitikudziwa kuti tatsala ndi masiku angati kutsogolo kwathu, sitikudziwa kuti tatsala ndi maola angati kutsogolo kwathu, sitikudziwa kuti tatsala ndi mphindi zingati kutsogolo kwathu. Nkutheka mwina kunja kusadache moyo wathu ukhoza kutsikira kuli chete. Kodi moyowu ukamatsikira kuli chete kunja kusadache, tikhala titakonzeka pa ulendowu, ulendo opita kwa Yehova Mulungu wakumwamba, ulendo opita kumalo amene iye watikonzera kuti tipiteko. Nthawi ino ndi nthawi yoti tikalingalire zimenezo. Kapena nkutheka kunena kuti si moyo wathu sikuti uchoka iyayi, koma sitikudziwa kunena kuti akhala ndi nthawi yayitali bwanji imene Yesu Khristu ati atulukire pa dziko lino lapansi. Kwa zochitika zonse zimene iye adatifotokozera kuti mukadzaona izi monga mlonda wokuchenjezani kuti nthawi yatha, zikadzafika izi ndiye kuti tafika pa mapeto a nthawi. Ndiye sitikudziwa kunena kuti kwatsala nthawi yochuluka bwanji, koma mu nthawi imeneyi tinayenera kuyang'ana ndi kuunguza za miyoyo yathu. Sitinayenera kungoganizira kuti poti ndife akhristu koma tili akhristu osatembenuka. Tinayenera kukhala akhristu otembenuka, tinayenera akhristu kukhala okonzeka monga mmene afotokozera kuti wa ulendo aonenso kuti posachedwa tinyamuka ulendo opita kwathu. Kodi tinyamuka tili otani? Zochitika zilipo zambiri, sitikudziwa ano kuti kumene tikuloweraku kukhala kukuchitika zotani mpaka tifika potani. Moyo wathu tinayenera kuusiya m'manja mwa Yehova Mulungu wakumwamba. Okondedwa, madzulo uno ine ndi mmodzi amene ndikutenga moyo wanga kuupereka pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndakhala ndisakuchita bwino pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndikulakalaka kunena kuti pamene ndazindikira mlonda pamene wachenjeza kuti kunja kukucha posachedwa tinyamuka, ndikulakalaka kuti ndikakhale limodzi mwa anthu onyamuka nawo pa ulendowu. Ndikupempha Yehova Mulungu wakumwamba kuti andikhululukire. Mwina nkutheka nanunso ndi khumbo lanu, mwina nkutheka nyamata nawenso ndi khumbo lako, mwina nkutheka msungwana nawenso ndi khumbo lako, mwina nkutheka abambo nanunso ndi khumbo lanu, mwina nkutheka amayi nanunso ndi khumbo lanu. Mukulakalaka, mukufunitsitsa kuti munyamuke mu ulendowu, muchoke mu mdimawu, muchoke mu usiku wa mavuto, usiku wozunza, usiku umene wakhala kuti sowetsa mtendere, ndipo mukufuna kupita naye Yesu, kuyenda naye, kupita naye chitsogolo, kuti pamene iye akukadza tikayende naye limodzi. Mkutheka nanunso malingaliro anu ndi amenewo. Mungayimenane limodzi pamene mulipo, pamene ndikuyika pemphero iyi, pamene tikukuyikiza pemphero ili kuti Yehova Mulungu wakumwamba atithandize ndi kutisintha ndi kutikonzanso kuti tiyambe kuyenda moyo watsopano amene tikudziona kunena kuti ndife anthu operewera, sitinachite bwino muchakachi, koma tikufunitsitsa tsopano kuti tichite bwino, chifukwa tsopano tafika ndipo tili kumapeto a nthawi, chifukwa nthawi ikuonesa kunena kuti kunja kwacha, nthanda ili kuoneka, nthanda yere kutoloka, iwoneka mwampamo, ukondwerane tayandika kwa tuko, ukondwerane tayandika kwa tuko. Pamene nthanda ikuoneka imene ikutionetsa kuti tayandikira kwathu, ife tinayenera kukhala okondwera kuti tayandikira kwathu. Koma tikhala okondwera bwanji? Tikhala okondwera pokhapokha titatenga moyo wathu kuupereka m'manja mwa Yesu Khristu, ndiye tikhala okondwa chifukwa angakhale titazunzika mu dziko lino lapansi, angakhale titawomberedwa ndi mfuti mu dziko lino lapansi, angakhale titatunduzidwa mwa mtundu wanji, koma tinayenera kukondwera kuti tayandikira kwathuko. Okondedwa, tipemphere. Mulungu wathu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo kwambiri chifukwa mwatilankhula, zikomo kwambiri chifukwa mwatichenjeza. Tinali mtulo ife, ndipo tinali ndi mkonono, sitimazindikira
kunena kuti nthawi yanu yakwana. Mlonda wanu watidziwitsa tsopano kunena kuti posachedwa kunja kukucha, ndipo zizindikiro zationetsera kuti posachedwa inu mukudza. Yehova Mulungu wathu, ndi khumbo lathu madzulo uno kwa onse amene ayima nane pamodzi ndi ine ndemwe, tikulakalaka pamene inu mukudza kuti tikapulumutsidwe tikakhale mu ufumu wanu. Yehova mukhululukire mphulupulu zathu, sitinachite bwino ifeyo muchakati, sitinayende bwino muchakati. Yehova mutithandize kuti tsopano tiyambe mmoyo watsopano, mutilengere mtima watsopano, mutilengere moyo watsopano, mutilengere moyo wabwino oti tikayende nanu kufikira inu mukadza, kuti mukatenge miyoyo yathu ndi kukakwera nafe ulendo opita kumalo amene inu mwatikonzera. Ndi khumbo lathu, ndi chilakalaka chathu kuti ifeyo tikakhale amodzi mwa anthu amene inu mudzawatenge pa dziko lino lapansi. Konzani miyoyo yathu, konzani mabanja athu, konzani wina aliyense amene wadzipereka pamadzulo uno, amene wayima nani. Yehova mukakonze wina aliyense payekha. Lolani kuti pamene tikuchoka mu utumiki uwu tisakabwererenso kuzithaphwi zimene takati kuzichita, komano tikachite chifuniro chanu. Mu chifuniro chanu Yehova mukathe kutithandiza ndi kulimbitsa miyoyo yathu kuti tikadutse mu mikwingwirima imeneyi, kuti pamene inu mukadza, pamene kunja kukucha, tikakhale amodzi mwa anthu opulumutsidwa. Tithandizeni ndi kutitsogolera, chifukwa mwa ife tokha sitingatheyi, koma tisowa mzimu wanu kuti utilimbikitse, utithandize, utitsogolere kuti tikathe kuchilimika ndi kudutsa mu mikwingwirima imeneyi. Tithandizeni ndi kutitsogolera popeza ndinu Mulungu wabwino. Amen.